Dalan ti krus para ti enhanced community quarantine iti COVID-19 crisis, Semana Santa 2020. Kakabsat rugyan tayon iti intay panagkararag, angayan yon dagiti membro ti pamilya iti maymaysa nga lugar. Nasaysaya at numakararag daytoy iti aglikmot iti balay nga nakaipatakderanan nga sigod iti 15 nga estasyon. Sapay kuma tawan ti sabali nga aramiden yu kadagiti sumarsaruno nga 30 nga minutos agpaay iti daytoy nga panagkararag. Ken luktan tayo ti panunot ken puso tayo, makikahisa tayo kadagiti agrigrigat agsagsagaba iti daytoy agdama nga krisis. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti umuna nga istasyon. Ikaddeng ni Poncio Pilato amatay ni Jesus. Daydayawen da ka o Apo mi a Jesucristo, agrukbabkam ken ka. Kapu, tagapu itinasantuan a krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa. Juan 19, versikulo 14 aging gana 16. Dandaniteng nga ti aldaw idi sakbay ti fiesta ti Paskwa. Kinuna ni Pilato kadagiti Hudyo, adtoy ti Aryo, impukkaw da, papatay mo, pailansam iti krus. Sinaludsod ni Pilato kadakwada, kayat yu kadi apailansak iti krus ti Aryo, simmungbat dagiti pangulwen, apapadi, awan sabali nga arimino dilaeng ti emperador. Kalpasan na inyawat ni Pilato ni Jesus kadakwada tapno mailansa iti krus. Kararag. Apo Jesus, maysa sigurado abanag adumteng kada kami ti ipapatay. Dumteng to daytoy kada kami adi masasaan iti maysa nga aldaw. Adda aldaw ti pannakayanak mi. Ammumi daytoy. Ngem saan mi nga ammo ti aldaw nga ipapatay mi. No kanayon kuma asilalagip kami nga iti maysa nga aldaw dumteng to daytoy nga ipapatay mi. Agbiagkam kuma nga inaldaw asipapasnek agingga adumteng ti ipupusay mi. Tunggal aldaw mabigbig mi dagiti sagot ken parabur nga ipapaay mo. Tunggal aldaw ket napateg ken maipapati ti panangipateg mi kadagiti gundaway ken kanito ti panagayat ken ka ken iti pada a tao. Tulungan na kami nga agbiag ana imbag ken nasantuan. Ipay mo kadi ti nadiyusan asirib mo tapno masarakanan ti agas ti COVID-19. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Baklayan ni Jesus tindagsen a krus. Daydayawen da ka, Apo mi a Jesucristo, ket agrukbabkam ken ka, tagaputi na santuan a krus mo, insalakan mo to'y lubong. Maibasa, Marcos 15, versikulo 20. Idi nalpasdan anagang angawan, inikat da tinalabaga akagay. Inbado damet laeng kenkwana ti pagan anay na, sada inruar tapno ilansada iti krus. Kararag. Apo Jesus, inanugot mo, inakum, ket binaklay mo kadagita bagam ti dagsen ti krus, ken dagiti amin apakadagsenan mi. Ikkan nakam iti pigsami ngagtultuloy ngagdalyasat iti daytoy abiyag tapno saan kami amaupay ken agkapsut iti uray anya adumteng apakasuutan. Sapay kuma tatulungan mi arayaten ken saranayan mi dagiti dadduma tapno manduranda dagiti pakasuutan ken pakatuukan ti panagbiagda adinto amang parmek iti ragsak ti panagbiag. Dawatan mi iti panaggibusen iti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami.
Maidaramudom ni Jesus iti umuna agundaway. Daydayawen da ka o apumi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagapu iti nasantuan a krus mo, insalakan mo toy lubong. Maibasa Isayas 53 versikulo 5. Ngem nasugat gapu kadagiti basbasol tayo, nasaplit gapu kadagiti dakes nga aramid tayo, nawayawayan tayo gapu iti dusa a sinagaba na, naagasan tayo gapu iti panakasaplit na. Kararag Apo kas panakaidaramudom mo, na idaramudom metten ita nga panawen tintero nga lubong gapu ti coronavirus. Kaasyan na kami ket pakawanan na kami. Apo Jesus, no madaleb kami ket naupay ken napukawen tinamnamami, mariknami kuma ti kinaasideg mo kada kami. Mangawit kadagiti pakadagsanan mi, ken mangted pigsa kada kami tapno makabangon kami ket tumakder ken magna kami manen. Aramidem anadungo toy puso mi kadagiti madaleb iti dagsen daytoy a krus. Itdem kadakam tinapabaro ana Diosan nga ayat ken panakipagrikna ken panakikaysa. Nasged kumalatta ti tarigagay mi iti nasantuan a panagbiag. Dawaten mi ti panagsardeng ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Masabet ni Jesus ni Birhen Santa Maria nga inana, daydayawen da ka o apumi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagaput iti nasantuan a krus mo, insalakan mo toy lubong. Maibasa Isayas 66 versikulo 13. Liwliwaan na kayto ijay Jerusalem, akas iti panangliwliwa ti maysa nga ina iti anak na. Kararag inarakop ni Apo Dios amin a panagsagaba. Idinasabat ni Jesus ni Maria nga inana. Ni Jesus tiladawan titunggal mapukaw nga ubing sakbay a may pasngay. Ni Maria tiladawan titunggal naganak nga agladladingit iti napukaw nga anak. Pimusay sakbay wenno apaman anay pasngay. Apu adda ka kadi iti sidong dagiti naiwawa wenno mayadayo kadagiti ay ayatenda kabayatan daytoy nga epidemya. Pabarwem tilangen-langen titunggal pamilya. Pukawem dagiti nagbabaetanda ket mabukel tinasingsinged alangen-langen iti tunggal pamilya. Dawaten mi iti panagsardeng daytoy nga epidemya. Amen. Jesus anailan sa iti krus, kaasyan na kami. Tulungan ni Simon at taga Sirene ni Jesus amang baklay iti krus. Daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagapu tinasantuan a krus mo, insalakan mo toy lubong. Maibasa Lucas 23 versikulo 66. Himpanaw dagiti soldado ni Jesus iti dalan, nasabet da ti maysa a lalaki nga agnagan Simon a taga Sirene a naggapu iti away ket agturong iti syudad. Tiniliw da ket impabaklay da ken kuana ti krus, sada impasaruno ken ni Jesus. Kararag Apo Jesus, sapay kuma ta sa anak nga aggudeng nga umawat iti tulong no agkasapulanak ket sidadaanak kumamet amang ipaay no adda agkasapulan. Sapay kuma tatipan nakasapul mi iti tunggal maysa ket agbalin a taudan ti ragsak mi ken gundaway ti parabur nga dadda amang bukel kada kami
kas maysa a kagimungan ti ayat. Idawdawatan mi dagiti dadaulo ti gobyerno do doktor ken amin a trabahador ti salunat, papadi, kwerpo ti pulisya, puwersa ti militar, ken amin a makasapul ti grasyam iti daytoy a kanito dagiti frontliners unay Apo. Dawaten mi ti panagsardengen ti epidemya. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasyan na kami. Punasan ni Veronica ti rupa ni Jesus. Daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagapu iti nasanto na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa Marcos 14 versikulo 6 aging gana 9. Ngem kinuna ni Jesus, baybayan niyo, apay, babalawen niyo, nasaya at unay ti inaramid na kanyak, kan kanayon nga adda dagiti napanglaw iti den nayo, ket urayan niya akan ito matulungan niyo ida, ngem saan akan kanayon nga adda iti arpadyo. Inaramid na ti kabaelan na, sinapsapwan nan to'y bagik, ama isagana iti pannakaitanem. Kinapudno na kunak kada kayo sa dinuman tintero alubong, apakaikas kasabaan to tinaimbagadamag, masarsaritan to tinaramid daytoy a babae, apakalaglagipan kan kuana. Kararag. Apo Jesus, makakita ak kuma akasken ka, itdem kanyak ti kinamanang nga asim, isem iti naranyag arupam, tapno mailasag kumakanyak ti diagsarday adungo ken pammateg mo. Na alibtakak kuma amang taming kadagiti may kuskuspil ken sana mabigbigbig ken sana may kaskaso ken maas-asikaso, matulungak kumaida iti panakabigbig ko akakabsat mo ida, ket nakiranod da iti kinatanok mo. Agdawat kami iti na isang sangayan agrasya para kadagiti kamkamen ti pamilyami, ububing babbaket ken lalakay a masakit, hidawdawatan mi dagiti addaan ken awanan panggedan ken ti amin akasapulan dagiti awanan. Dawatan mi Apo ti panagsardeng kadin ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Maitikleb ni Jesus iti may kadwa agundaway, daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagaputi na santo na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa Hebreo 2 versikulo 17 aging gana 18. Ngarud masapo lapudpudno a maipada kadagiti kakabsat na tapno agbalin anapudno ken naasi akangatwan apadi iti panagserbina iti Dios, iti kasta pakawanan ti Dios dagiti basol ti tao. Ita matulungan na dagiti masulisog agsipod ta isu a mismo nasulisog ket nagsagaba. Kararag. Apo Jesus, bangunan nak kadi no marikrik nak adyaktun kabaelan ti bumangon iti panakaidaramudom ko, kadagiti kanito ti panagbiag ko nga inluges nak ti bagyo, ken awanen ti pigsa ken tibker ko nga agtultuloy iti panagdalyasat ko iti biag, ipay mo ama amiris ko at tinaandor ken napigsa nga anak ti Dios, bataken atibayen ken tarabayen nakto agingga a makagtengak iti pagtaengan ti Dios. Dawaten mi Apo ti panagsardengen ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Masabat ni Jesus dagiti babbai ti Jerusalem, daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagapu ti nasantoan a krus mo insalakan mo to'y lubong.
Maibasa, Lucas 23, binatog 27 aging gana 29. Adu at tao ti simurot ken ni Jesus, sumagmamano kadakwada ti babbai, sangsangitan ken dungdung awanda ni Jesus. Tinalyaw na ida ket kinunana, babbai at taga Jerusalem, didak sangsangitan, dagiti bagbagiyo ken dagiti annakyo ket di ti sangitan yo. Tao masidegan dagiti aldaw, apanagkunanto dagiti tattao, nagasat dagiti babbai, adi nagan anak, di nagsikog ken di nagpasuso. Kararag, Apo Jesus, ikkannat kadi iti puso a naglasag, tapno makipagragsakak kadagiti agragragsak, ket makipagladingitak kadagiti agladladingit. Ikkatem ti kinamanagin bubukod ko, amangyad adayo kanyak iti padak a tao, tapno makikaysa ken makipagriknaak iti panagbiagda. Siwawaya-waya nga agtignay iti sidong da babaen ti awanan, panagin ko kuna a kinamanagparabor mo, kawasan na kami iti kabal iti panagsalaknib mo, dawaten mi Apo ti panagsardengen ti epidemya. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasyan na kami. Maitikleb ni Jesus iti may katlo a bundaway, daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka, tagapu iti nasantuan na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa, may kadwa a surat kadagiti taga Korinto 12:8 aging gana 9, namitlo a nagdawatak iti Apo, nga ikkaten na kanyak daytoy, nga minsungbat na kanyak umanayan ken ka ti parabor ko, tanapigpigsa ti pannakabalin ko no nakapsot ka, ngarud maragsakan ak unay, amangitangsit iti anyaman a kinakapsot ko, tapno mariknak iti pannakalaknib ti pannakabalin ni Kristo. Kararag, Apo Jesus, kalpasan ti adu a pannakaitikleb, panakaidaramudom, panakaidugmam, iti dana ti panagbiag ko, di mo ka di palubos, amapukaw ko, tinamnamak, ket maupayak, iti panagturong iti ragsak ngagnanayon, ken kinasanto ti panagbiag. Adda kalakit di iti sidong ko, sa anak a nailunod, iti nagkasang, a panagtalinaed ko, iti kapitakan, gapu iti di agsarday, a panagulit-ulit ko kadagiti biddot ken basbasol ko, lumgak kuma ti grasya manipod iti letang to'y pusok, itdem kad ti panangabarwanan uray itan, tulungam dagiti tattaom abumangon, ket maamiris da dagiti banbanag, iti labes ti naintawan, ket makita da ti espirituan nga anag dagiti paspasamak, ken pagteng ti agdama, pagsardengem Apo ti epidemya. Amen. Jesus a nailansa iti krus, kaasyan na kami. Uksuben da ti pagananay ni Jesus, daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka, tagapu iti nasantuan na krus mo insalakan mo ti lubong. Maibasa, Salmo 22, versikulo 19. O Apo, saan kadi apanawan, umaynak ispalen darasen nak atulungan. Kararag, Apo Jesus, agbutengak a makitadak dagiti minamauyong a pagdandanagak, ket kastapay dagiti nalimed a biddot ko, mabainak ket kayat ko ti aglemmeng akas kadaadan ken Eva, ngem gapu kada kami nauksuban ka, ket lamulamo ka akinat katawaan ti sangalubungan. Liwliwaem Apo dagiti malalais, pangaasim ta kawasan nak itaayat mo, kawasam ti sangkatawan, babaen ti pagananay iti ayat mo.
Dawaten ni Apo pasardengem kadin ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Mailansa ni Jesus iti krus, daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbab ken ka. Tagapu iti nasanto na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa Lucas 23 binatog 33. Idi dimteng da iti lugar a managan banga-banga, inlansada ni Jesus iti krus. Inlansada met ti dua a kriminal, maysa iti makannawan ken ti sabali iti makannigid ni Jesus. Kararag, Apo Jesus, kasla napno tinamnamakan kari ti panagbiag mo, ngem nakalkaldaang tanagpatingga iti nakababain apan nakailansam iti krus. Arakupem kadi dagiti kasla langada ti awan kaisiskan na binanagda iti panagbiagda. Dagiti kasmanlawan ti serbida no dilaeng buong ti ulo ken parikot dito ilubong. Ket kas iti kaasideg mo kada kami kadagitoy nasipnget a panawen ti panagbiag mi. Sapay kuma ta makiranod kami iti gloria ti panagungar mo. Kas iti isusurot mi iti dalan ti krus mo, tulungan na kami a makaripirip iti lawag iti ngudo ti usok ti panagungar. Dawaten mi Apo ti panagsardengen ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Matay ni Jesus. Agparintumeng tayo. Daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Dagaputi na santo na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa Marcos 15:34. Iti alas 3 iti malem, impukkaw ni Jesus, Eloi, Eloi, lama sabaktani, kayat nasa wen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Kararag, Apo Jesus, kadkadwaem, ket andingayan nakam kadi, iti oras ti ipapatay mi. Sapay kuma, tadagiti mangipagarup, abinaybayan idan ti Diyos, ket mariknada, iti ad-adda a kinaasideg ti Apo kadakwada, adida pulos impagarup. Sapay kuma, tadagiti mangipagarup, ken mamati nga awan ti Diyos, ket masarakan da ti nasinged a kaaddana. Sakbay ti ipupusay mi, samayan na kami, tapno masupapakan mi dagiti basbasol mi, tapno makapagsagana kami ang nasaya at iti pannakaukum mi, iti isasaklang mi iti Apo. Dawaten mi Apo ti panagsardengen ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami. Tumakder tayo. Maibaba ni Jesus manipod iti krus, daydayawen da ka o Apo mi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagaputi na santo na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa Juan 19:31. Agsipud taal daw ti panagsagana idi dinawat dagiti agtuturay a Hudyo ken ni Pilato, matukkol dagiti saka dagiti nailansa ken maikkat dagiti bagida kadagiti krus. Dinawat da daytoy tadida kayat amabati dagiti bangkay kadagiti krus, iti aldaw a panaginana, ta naisang sangayan dayta a mapasungad nga aldaw. Kararag, Apo Jesus, itan ibabada ka iti krus, ket agbugsot ka, iti takyag dagiti mangay ayat ken ka, ta nagtalinaed da agingga iti panungpalan. Sapay kuma, ta addaan kam tured, nga agtalinaed asipupudno ken ka uray pay narigat, narikot ken nadagsen. Ipay mo, kadi nga agtalinaed kami anapudno kadagiti ay ayaten mi, uray awan ti maawat mi akasukat ken subad na. Dawaten mi Apo tapasardengemon ti epidemya. Amen. Jesus ana ilansa iti krus, kaasyan na kami.
Maitanem ni Jesus, daydayawen da ka wapumi a Hesu Kristo ket agrukbabkam ken ka. Tagapu iti nasanto na krus mo insalakan mo to'y lubong. Maibasa, Mateo 27, binatog 59 aging gana 60. Innalang arud ni Jose ti bangkay ni Jesus, binungon na ti baro alinan alupot, ket inkabil na iti tanem, an ay kungkung iti batu ngagpaay kumaken kuana, kararag. Apo Jesus, itan naitabon kan iti tanem, aginana kami kuma itaayat mo, si tatalged nga uray saan anabatad noan niya ti dumteng amasakbayan agtalek kami iti dungo ken pammateg ti ama. Itdem kada kami ti agtalinaed iti kinaandurmi agingga nga awaten mi ti awag ti pannakaayab mi nga agturong iti awan pagkurangan na panagbiag. Ita kinaimbag mo pagkalmaem dagiti pagbutbutngan ken pagdandanagan mi, papigsaem ti pammati mi namnama ken nadiosan a panagayat mi. Dawaten mi Apo ti panagsardengen iti epidemya. Amen. Jesus a nailan sa iti krus, kaasyan na kami. Kararag ni Santo Papa Francisco iti tiempo iti epidemya at 2019 and coronavirus. O Maria, silaw katidalan mi, may saka a senyal ti panakaisalakan ken namnama. Italak mi ti bagbagimi ken ka asalun at dagiti masakit. Ta iti sakaanan ti krus, nakikaysaka kadagiti sinagaba ni Jesus asaem ken tuok, ket nagtalinaed ka anatibker iti pammatim. Sika asalakan dagiti Romano, ammom dagiti pakasapulan mi, ket sinanama kami, naipay mo daytoy tapno kas ijay kana ti Galilea, agsubli kami ngagrambak, ket agragsak kalpasan daytoy at tiyempo ti pannakasuot. Tulungan na kami kadi, ina tinadyosan nga ayat, asumurot iti pagayatan ti Ama, ken mangtungpal iti ibaga ni Apo Jesus, nangakem kadagiti sagabaen mi, ken nang baklay kadagiti ladingit mi, tapno iturong na kami babaen ti krus, iti ragsak ti panagungar na. Amen. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.